Hoy toca venir a revisar la cámara trampa para ver si podemos captar algo. Además de revisar la cámara trampa, también se disfruta mucho caminar en estos senderos, en medio de la naturaleza. Y ya por aquí llegamos al lugar en donde se encuentra la cámara trampa. Ya solo falta revisarla y ver qué pudimos captar. En esta ocasión nuestra cámara trampa no pudo captar algo interesante, solo un pequeño cacomixtle y algunos conejos.